Hambai jotono no. Ani mung khe Bishal Debbarma. Ang khe Korbuk constituency ni block committee ni secretary. Ang tini live o phaimani khe hai se. Norok jotono sai mano je thangnai 16 February o chini Bidhan Sabha ni election wngkha. Hwnkhe result miya phro 2 March 2023. Ani samung satai hinkhe hai se. Result rok to rwbaikha, belai no kaham kok. Khabo khakchangkha. Hinkhe oro win wngkha chini BJP, chini tabuk borokno bwskango sorkar gothon khainai. Borok 32 plus 1 manwi borok sorkar gothon khlainai. Hwnkhe chini Tipra Motha hwnkhe 13 ta seat mankha. CPM hwnkhe 11 ta, hwnkhe Congress tinta. Hwnkhe ani satai hwnkhe hai se. Ang tini jotono no mix khlaino sasinai. Ang aswk rajniti bo kwrwngya. Ang khe direct sanai jat, karon o jaga o belai no dukho nangmani kokno sanai tini. Hambai jara ani live o nai tongnai rok, borokno belai bwkha bai. Actually, chini 42 ta constituency o candidate rikha. O candidate rimani jaga o 13 ta se mano. Tangwi 13 ta mana nangkha na? Norok sai de mano mo? Tabuk miyani dinni siming tini twi jora twi saboni bwswk khoti wngkha norok sai de man tabuk? Chwng kaisa constituency ni bagwi se uansugo, 10 ta constituency ni bagwi uansukya. Hwnkhe chwng sara Tripura o 42 ta jodi no chwng seat rwo hwnkhe 13 ta se paio hwnkhe te bwswk 29 ta chwng seat loss. O 29 ta seat loss o chini Tiprasa, chini Tipra Motha party ni warriors rok tei CPM ni tei Congress ni borok, borok bahai ma tong bai khana. Saboni dara twi omo wngkha tini chini Tipra Mothani je loss wngmani. Tabuk sabo gosinai, chwng 29 ta bahai khe loss wngkha hinwi. Ang sanani hinkhe hai se, chwng Bubagrano hamjago, Tipra Mothano bo, Tipra Motha chini party, chwng Bubagrano hamjago, chwng Bubagrani warriors hinwi chwng jokhon ha-o nokhorkha, chwng field o nokhorkha hinkhe no chini field onek kahama. Chwng hai phano o 42 ta o ang first o no chwng salaikha je o jaga o chwng 17 hoite chwng 22 ta no seat mannai, 20 ta seat o chwng 20 ta maya phano chwng 18 ta rok phano manani chance tongo, hai khe chwng salaio, 17 to 18. Hwnkhe oroni tei alka seat ni 22 ta ni jaga o chwng dui tinta phano expect khaio. Hwnkhe 22 ta rok mannai. Omo chwng first o no chwng hai khe chongkha. Kintu je candidate rwphuru aswk sing sio. Hwnkhe tabuk naidi, miya jokhon result declare rwbaikha hinkhe no bwswk khoi khoti wngkha, norok jotono sai mano. Saboni bwswk wngkha, saboni. Chwng thwi se mwktwi malai ang horni duita tinta bono ma tongkha. Thwi mwktwi thangya, tangwi mwktwi thangya, buini call phaimani. O jaga problem pho, o jaga o walai suklai wngwi tongkha pho, oro nok tangsi jaga pho, oro bagan sokjak jaga pho. Tamni bagwi wngba? Norok leader khoroknwi khoroktamni bagwi se wngo. Norok, ang tabuk sana muchungo. Chini TTAADC o CM bo chanai, MDC bo chanai, EM bo chanai. O jagao no norokno tei omo bo bwsanai. Hingke norok thik ase, bubagrano hamjagwi nai vote rwi mano. Nono hamjagwi bo vote de rwno, bono se naidi. Bubagrano to chwng jotono hamjago. Hingke tabuk o bubagrano hamjak laimani bagwi tabuk tin char jonani bagwi se tabuk chwng o pura chini seat loss wngo. Je tabuk seat rwmani, omo seat bubagrani bwkha twi da seat rwkhana, na sabni dara twi seat rwkhana? Bubagra to norok khub omo khlai naidi, chini je takhukrok, ani je live nai tongnairok, norok jotono angni bul phano wngwi mano, norok obono bulno omo khlai di. Bubagra bini bwkhani mote twi bo ma se ma rwliya hai se. Bui se o jaga o seat omo bak sinai phu. Ke seat le swba bangnai ba? Tabuk o loss wngmani, buini nok khammani, buini nok khammani, buini rubber bagan khammani, bujakmani, tojakmani, tabuk norok de phai rw phainai omo? Tiprasa to komorwi thangkha tabuk. 95, 92, 95% youths bwrwi wngthung, chwla wngthung, borokni bo kaisa dream tongo, demand tongo. Borok bwskango bubagrani sorkar phaikha hwnkhe borok bo kaisa swk da loan da manno, chakri da manno hinwi asa khai tongmani. Norok jotono pura borbad khai rwbaikha. O borokni 95%, 92, 95% borokni career tamo wngnai tabuk? Norok sai de man? Boni career pura twio silchai rwma se kwlai kha ble, twio rwkhlai rwma se kwlai thang kha ble. Borok 5 bosor nasingnai hai da. 5 bosor nasingnai khe bo hai kheno boyos wngte wngte par wngte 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 borok life borok tong sina ba. Hingke jara 40 bosor kajak borok bo chakri kaisa kainani bagwi borok nasing tongo. Norok sao, chini bo kaisa bisas, ha? Chini korbukni borok chwng samung kaham khlaikha, khlaimani bagwino chwng win khai rwkha. Hai phano chwng happy kwrwi, ba tangwi happy kwrwi ba? Sir norokni bagwi se chwng happy kwrwi. Chwng 29 ta loss mane chwng tabuk o jagao chwng sorkarni thani kunu kaisa sanwi tubunani chini khomota se kwrwi kha. Tabuk ang chini youth ni president, chini haibo kumui kwlaio, oino digi bai hinkhe bo dara kwlaio, chini Runel. Ang sar sur se hina muchung liya wng thangkha tabuk khe jolimani. Beleno bwkha tongthok liya. Nwng ani live nai tongwi nwng ano hamya phano chongdi. Norok bwskango te thik ase. Nwng bubagrani omo phano wngwi mankha na. Ang bubagra, bubagra ano siniya wngwi mankha na. Bo bubagra nono khasu sa phano hinwi mankha na. Nwng saichung bai ya, norok kaisa kwnwi kwtham rokni bai ya ble, omo to party, norok to party chaloknai ya ble, norok bo chwng hai borok se, nwng bo single om borok se ble, norok tabuk o party no, Tipra Motha party no norok no mesen man kwlaio, 20 ta seat se twlang maliya, 13 ta bai se. Je borokno candidate rwjaknai tongmani, bono rwkhe pass wngnai. Tabuk bagma hai seat rogo. Bagma tabuk chini TTAADC ni, chini CM, chini sir CM Purno Chandra Jamatia. Bini office thangkhe kok se sagre kaham khai. Ha? Ang bo thangkha ble. Bo ekdino korbugo phaikha. Belai no ang bo bai photo bo bujakha, karon social media tongnai borok ba. Ang hamjago Purno Chandra sir no bo. Bo CM, bo CM ni post o no tongkha hwnkhe, tei o seat o oinono rwi mankhamo, jeno rw bo pass wngkhamo. Tabuk Bagma je Killa area o, bo tei hai jaga o seat kaham oro painani tongmani, kintu pailiya. Joto borok bo hamjaknai kwrwi. Jodi no hamjakha hwnkhe bo nwng o leader bai thangwi bo bai mimangso khlainai, kaham khe meeting achuk laina nang ble. Hai khe se pass wngnai ble. Je leader thik ase, bo maya phano wngwi wngkhana, hwnkhe bo o jaga o seat mankhana. Ani bektigoto simo. Hwnkhe bo o je seat nai tongnai, bo bai phano kok kaham khe salai borok omo salai mankhamo. 1800 si difference ble Bagma o bo. Hwnkhe o jaga o jodi no Sir Purno Chandra bo jodi no o seat o bwchayawi bo oinono offer khaikha hwnkhe belai no o jaga o man thangkamo, hai khe hai khe twlwk twlwk man thangkamo, kwbangma jaga ragging wngkha. Ragging no to ang sana thangliya, je manthai manthai jaga o oro se chwng malailiya. Seat bak phuru hwnkhe bo naisidi. ADC se pura swbai rwsinai phu, hai khe rok se khwnao. Omo to ani mokol bai to nukya, ani bui samani bai se khwnamani se. Omo ani oro proof kwrwi, hai phano bwkha tongmaliya, ma saka hai se. Raja se, chini bubagra se omo thik khainai bwle. Omono rwkhe omo pass wngnai, omono rwkhe omo pass khainai. Norok de bono rwdi, bono rwdi, norok tin char jona borok de miliwi bubagrano sanai ba. Ge tabuk tamo wngbai khala fail. Ge tabuk tamo wngkha chini Tiprasa? Chini Tiprasani bagwi 95, 90 to 95% youth rok waisa kwrwi kha. Boron jibon life ses. O fail wngmani norok kada kap khana? Kabya. Norok nini seat no maya hinwi se norok kaplai hai se. Nini seat o pailiya hinwi se kap hai se. Norok 10 ni bagwi kabya hai se. Chwng Korbugo, chwng Korbugo pai phano chwng le santi se kwrwi kha. Chwng paijak, chwng samung khaimani bagwi no chwng paikha hai se. Hai phano o 29 ta loss wngmani bagwi se chwng le mwnwi mai se chai maliya. Mwnwi mani se phailiya bukhuk twi. Chwng paikha hinwi se sai maliya. Hingke ang omo kaisa sanani muchungo. Chini Tiprasa bai Tiprasa ta walai di. Bwskangni lama bwskango norok naising di. Bwskango tamo khainai khaiya bo norokni uporo norokni leader rok sinai. Tamni hinkhe tabuk joto jaga paio, omo hai bo wngya ba, miya bubagra bo phai sapaijak. Bubagra bini bukhukni kok khulugwi se saimaliya, bini bwkhani kok khulugwi se saimaya, bono joto duka rwbaijak. Seat sanbai khe kwbangma. O rang kisa misa 6 lakh da mankha, 8 lakh da mankha, 10 lakh da mankha, obono nanani bagwi, chanani bagwi, lubni bagwi. Borokni bagwi tabuk chwng se thwi ble. Tiprasa se thwi ble tabuk. Belai no dukho nangkha. Chini borok graduate kwbangma khlaijak tongo, MA pass, BA pass tongo, ha? 10 pass, 12 pass kwbangma tongo. Borok jibon boro thangnai. Tei hinkhe tei kaisa satai hinkhe hai seat ni bagwi tabuk jodi no tabuk to bubagra chwngno logi rwnai da rwya, bono to saimaliya chwng. Ge bubagra to chini logi tongo hinwi sao. Bubagra bwswk jora tei logi rwnai, bini bo sori chaya, chwng jephuru malai. Bini kok khna kaham khe, ta phano se bwkha, bini kok bubagra hinwi sakhe se bwkha kisa ting ting khe, mane tamjani hai bwsak bothrai se phai phaio. Sirf norok o koyekjon, leader rokni bagwi se hai khe tabuk jotto. Chwng 20 ta, 20 ta ST seat phano chwng manwi thango. Chwng 42 ta phano nangya ble. Norok ba pura tabuk khe Tipra norok, belai dukho. Je ano je hamya chongnai bo hamya chongdi. Kintu ha, tin char jon leader ni bagwi se pura candidate chini ADC ni omo problem wngo. Borok se candidate select khainai, bubagra le, borok bubagra no pura omo se khai tonsio. Khajak hai khe se. Tei ang kaisa sana muchungo, ano hamya ta chongdi, chini TTAADC ni, chini CM sir, chini borom gwnang, chini Purno Chandra sir, resign rwjakya. Norok o post no je CM tongmani, o post no norok resign rwmani no chao. Omo ani Bishal Debbarmani bektigoto dos tamo sanai saya, kintu ani mote hinkhe hai se. Norok o jaga bo omo hai, omo jaga bo omo tei hai. Joto jaga ke tabuk oro paikha hinkhe, tabuk paiya ni si bwle, paikha hinkhe, hinkhe nwng tabukno omo yakarwi achugwi tongma sakha bwle, bubagrano logi rwdi, lukurokno logi rwdi. Ke phirogwi same bag o ta thangdi hai se. Hinkhe norok jodi no paibo, a jaga o tamo wngkha mo MLA swngwi ma tongnai. Norokno aswk joto miliwi pass khai rwi rohorkha. Chini bagma, killa bagmani. Tabuk tamo khaikha Bidhan Sabha o khe? Kharwi se ma tonglaisina bwle bagma rogo bo Muslim rok, wansa rok. Chini Tiprasa bai Tiprasa si. Ang wansa kok bai kaisa kainwi sanai. সবাইকে ধন্যবাদ। আমার নাম বিশাল দেববর্মা, করবুক সাব ডিভিশনের block committee secretary. আমার কিন্তু এত বাংলা তো শুদ্ধ না, তবু আমি বলতে চাই যে গত 16 তারিখ, ফেব্রুয়ারি 16 তারিখে যে ইলেকশন, সবাই ভোট দিয়েছেন, তো এই রেজাল্টটা কিন্তু কালকে, 2 মার্চ রেজাল্ট হয়েছিল। আমি আপনাদের কাছে একটা অনুরোধ, আমাদের বাঙালি ভাইদের কাছে, যারা বিজেপি করে, তাদের কাছে আমার এই মেসেজটা, এই ভিডিওটা, এই লাইভটা যদি যায়, আমি আপনাদের কাছে একটা রিকোয়েস্ট করব। 25 ইয়ার্স যখন আমাদের সিপিএম সরকার গঠন করেছিল, সে সময়ও সেম এই প্রবলেম হয়েছিল যে কারোর ঘর ভাঙচুর এই হয়েছিল। তো বিজেপি পার্টি তো এরকম না, আমারও ভালো লাগে বিজেপি, তার কাজকর্মের লাগিয়া। হ্যাঁ, ডিফারেন্স পার্টি হইতে পারে, কিন্তু হ্যাঁ, আমি যখন এই রোড টোডের লাগিয়া কিন্তু অনেক ইতান করছিল, আমার এটা, আমার লাগিয়া খুব ভালো। আর যখন বিজেপি যখন রিসা প্রমোট করেছিল, রিসা আর পাইনাপেল, এটা আমার কাছে এই সময় থেকে মানে আমার খুব একটা ইতান আসলো। তবে আমি বলতে চাই যে কালকে যে যখন রেজাল্ট দিছিল, এখন আমাদের বিজেপি ভাইরা কিন্তু 33টা, 32 প্লাস 1 আইপিএফটি, 33টা তারা পেয়েছে, তারা এখন সরকারও গঠন করবেন। তো এখন আমার ডাইরেক্ট মুদ্দাটা হইলো এরকম, তিপ্রা মথা ওয়ারিয়র্স আর সিপিএম কংগ্রেস ওয়ারিয়র্স, তাদের উপর যাতে হামলা না করে, এটা আমার আপনাদের কাছে আমার রিকোয়েস্ট, যাতে আমরা যদি মিলামিশা যদি থাকতে পারি, অনেক ভালো। আমি আগে লাইভেও বলেছি, যাতে ঝগড়াঝাটি না হয়। আমরা চাই, আমরাও কিন্তু আমাদের করবুক সাব ডিভিশনে আমরা এখানে কন্ট্রোলে আমরা রাখি, আর কন্ট্রোলে এখন অবধি ঝগড়া, হ্যাঁ, একটা মাত্র একটা, এটাও একটা দুলের লাগিয়া এটা একটা প্রবলেম হয়েছিল, এর দূরে আর বাকি না। এটা একটা জাস্ট ওই থাপ্পড় মারছে এর দূরে। আমি ওপেন কইব, আর বাকি না। তো যাতে মানুষের ক্ষয়ক্ষতি না হয়, মানুষের রাবার বাগান, মানুষের ঘর, মানুষের উপর হামলা, এটা যাতে না হয়। কারণ এটা ন্যাশনাল পার্টি, আমরা সবাই, আমাদের বুবাগ্রাও কালকে বলেছিল, আমরা মিলেই কাজ করব। যদি আমাদের বিজেপি ভাইরা যদি এখন যদি এসব প্রবলেম করে থাকে, 25 বছরের সিপিএম কিন্তু যে প্রবলেম করেছিল, এটা রিভেঞ্জ হইয়া আমাদের সরকার, হে সময় আমরা সবাই বিজেপিতে ভোট দিয়েছি 18-তে। তো হে সময় রিভেঞ্জ। তো এখন যদি তিপ্রা মথা, সরি, বিজেপি জিততেও যদি এসব, তোমার কি বলবো, এসব কাজ করে, এটা আগামী দিনে সব সময় তো বিজেপি থাকবো এ কথা না। 10 বছর পরে, আগামী 5 বছর পরেও না থাকতে পারে, বা 10 বছর না থাকতে পারে, না হলে 15 বছরও না থাকতে পারে। তো এ সময় রিভেঞ্জ হইব। তার জন্য এখন থেকে যদি আমরা সবাই মিলেমিশে থাকি, কোনো কারোর ক্ষতি না করে, এটার জন্য আমি চাই, আপনাদের কাছে রিকোয়েস্ট, যাতে এরকম যাতে না হয়। আর আমি আমাদের সিপিএম ভাইদেরকেও বলবো, আপনারাও, আমি সিপিএম করি বা বিজেপি ভাইদেরকেও, তিপ্রা মথাতেও আমাদের বাঙালি ভাই, মুসলিম ভাই আছে, সিপিএমতেও, আপনারা যাতে কারোর উপর কারোর হামলা না করে, এখন যাতে ঝগড়াঝাটি না হয়, এটা আপনারা থাকবেন, কারোর সাথে একটা বড় কথা না বলে সবাই মিলেমিশে থাকুন। এটা আমি আপনাদের কাছে আমার রিকোয়েস্ট থাকবো। আর একটা, সবাই সবাই যাতে এ কয়েকদিনের জন্য সবাই নিরাপদ, সাইলেন্টলি থাকুন। আর যারার বাগান, ঘর টর নষ্ট হয়েছে, এটা আপনারা রিভেঞ্জ লাগে এসব বলবেন না, রিভেঞ্জ করবো, রিভেঞ্জ লইব। হ্যাঁ, এনজয়, জিতলে এনজয় সবাই করতে ইচ্ছুক, করুক বা করুন, কিন্তু মানুষের ঘরে বাজি না ফুটান, মানুষের রবার বাগান ক্ষতি না করুন, এটাও আমি আপনাদের কাছে রিকোয়েস্ট করব। Hingke ang tabuk thangnai chini Kokborok bai sapinai. Hingke chwng tabuk to norok jotono saimankha. Hingke tabuk chwngno sabo logi rwnai. Bubagra to tabuk logi rwnai, bwswk rwnai, bono to chwng saimanliya. Ani mokol pha se kwchak kwchak tabuk pono se thwi maya. Chwng Korbuk sub division o pai phano se chwng thwi se maliya. O 10 ni bagwi chinta khlaimani. Hingke oboni bagwino ang sao, chwng naio kaham kwrwng khai tongnani. Hingke tabuk chini leader rok se hamyani bagwi chwng tabuk omtwi hai wngmani, problem o kwchamani. Chini leader ni bagwi se chwng omtwi hai wngo tabuk. Hingke haini bagwino ang chini BJP takhuk songno bo koinai. Karoni uporo hamla ta khaidi. Nwngbo ekdino tabuk BJP, nwngbo ekdino change wngwi mano. Ba Tipra Motha, nwng je jaga paibo, nwngbo ekdino BJP thang mano. Mane change wngnai. Kintu ha, agami dine CPM thakbo, thakto na, eta to amaro itar nai. Ekhon thakbo party, notun aito pare party, kintu amader chini CPM bwswk jora agukno bwskango bono to chwng saimaya. Kwtal party phano phai mano. Kintu ha, BJP le bo tongnai. Hinkhe ang chini warriors, chini tangkrak rok, chini joto constituency ni chini Tipra Motha Bubagrano hamjaknai, borokno, borok thani koijao. Bwkha to chwng jotono baijak. Chwng jotono bwkha baikha. Chini Tiprasa siming bwkha baikha, thansa kwrwini. Thansa actually tongo se chini. O candidate rwlai phuruno thansa bai thangkha. Bubagrani muchungtwi ma rwliya. Chini muchungtwi chwng bo candidate manliya. Haini bagwi o koiman main mudda oro se. Chwng paiya, hai wngya, omoya, candidate ni uporo se nirbhor khaio. 10 jodino candidate omok phonano hamjago hinkhe, o duijona tei masano hamjaknaibo tongo. Hinkhe tabuk tamo wngkha, o duijona hamjaknai no rwkha hinkhe ba o 10 jona bwkha koi khana ble. Hinkhe borok aroni minus khai bwswk phainai ba, tin char jona phaina tei bar baki tin char jona borok khe BJP o thangkha ba CPM o thangkha. Omtwi hai wngkha. Hinkhe tabuk ani kok swngmung khe hai se, ang khe ani bwkhani mote hinkhe ang youth ni bagwi se uanasio. Chini bwrwi bodol hindi, chini chwla bodol hindi. Borokni jibon to borok chakri manani to asa kwrwi. Bahai khe manai maya, omo to chwngbo tei sai manliya. Karon BJP hapango phaikha. Borokno oro se khomota tabuk. Chini Tipra Mothani oro to khomota kwrwi kha. Sirf mangni maktham leader ni bagwi se. Ang borokno tabuk kami kami guri rwi phunukna muchungo. Thangwi bo kamio tamo wngwi tong, norok naidi. Buini nok sokjagwi tongo, o nok thangwi tangwi ridi. Buini rubber bagan sokjago, rubber bagan omo khlai ridi. Ang haikhe sana muchung tabuk, borokno se guri rwi je, jara haikhe wngnai rokno. Chwng khe o Bubagrano waisa kaisa party samani hai, chikon party hinmani. Chwng khe chikon leader. Are chwng swng norok kam da khaikha ba? Hai candidate hinwi se hai mung khe candidate mankha, samung tangjak candidate. Thangwi youth ni president bo khe thangkha Mandai o nanani hinwi se candidate. Are aro tei borok kwrwi de ba candidate? Tongo ble. Nwng khe tamni, nwng Korbuk, oh, sorry, Mandai thangkhe nwng pass khainai omtwi haiya ble. Nwng siming duita tinta pod nai gothokya ble. Bo chance rwdi. Hai gari kawi uskot twiwi thangkha mane bo leader ya ble. Thuya chaya, ang tamo khe ani bektigoto ang khaimani le ang saimano hai se. Hai phano tabo ang chini Bubagrani thani bo koinai. Ang personally ang Twitter bo Bubagra bai kok sanai. Ang hamjago Bubagrano, chini ha Bubagrano. Kintu all leader, kwnwi kwtham leader rokno le ang hamjakya hai se. Ano chaya phan satung. Party ni phan bohiskar khai tong hai se. Bo bohiskar khaio hinwi twma ba, twma wngnai ba? Bo de maisa rwnai twma? Chwng bektigoto chini pocket ni rang tikhlai chwng tabuk samung khlai tongo. Khoksa swk da rwphaikha ba? Rang 3-4 lakh tikhlainani onek kosto. Chwng osok khe phano khoksa khoknwi khe phano tikhlai chwng party khlaikha. Norok tamo rikha ba? Sorkarni rang bai gurinai, sorkarni rang bai omo khainai. Jotoni borokni no rang thangjak tabuk. Chini warriors Tiprasa rokni. Jotono Bubagrano thansani bagwi. Candidate rwphuru khe mangni makthamni bagwi. Omo sabo, tabuk sabo nanai la, dos sabo nanai. Lachiya, lachiya da norok? CM ni pod bo yakarwi de TTAADC ni CM chini Purno Chandra sir, nwng bo nini pod no yakarwi nwng achuk tong de hai si. Ang bo sanai bubagra no complain rwnai hai si. Norok pod no norok yakar de hai si. Joto jaga o de pod, koita nanai ba pod? Oro bo, oro bo, oro bo. Norok no belai leader kaham hinwi chwng pura respect rwi tongmani. Tabuk norok no chini Tiprasa no buthar khna ble. Nok huk sokjagwi tongbaio, bolong bolong kharima tongo. Bui kwbangma no. Horsa ma thuya, yang bo call khaio, yang bo call khaio, yang bo call khaio. Police no ma sahoro, borok no kisa protect khaikha di, aro police kwnwi kwtham phano rohor gra de, mwrwgwi tondi hinwi. Norok khe seat chen mani se kabu. 10 bahai khe 42 ta constituency ni 29 ta loss wngjak tabuk. O 29 ta ni borok bahai khe tongnai. 29 ta ya, o 13 ta ni borok bo bahai khe ma tong khana norok sai de man. Chini Tiprasa tabuk bo jagao kwlaikha. Ang delimitation no thangya. Ang 26 ni kokno sana se thanglaiyo. O tabukni bastobni kogo se. 26 ni 26 bo pura poreni kok se. O tabuk news o haino daily no nugui tong ble. O dui din bai se nok khamkha, rubber bagan koita khamkha. Miya to Telemura side tamo jani kaisa bwrwi ni oro se silai kokjakha. Ha? Norok kisa oro le omo khaima ble, ang oro blame khainai pura chini TTAADC ni chini je tangkrak rok. Borokni upor se ang blame khainai omo. Ang keboni, ang ha bubagra no le chwng kebo phano blame khaiya. Ha bubagra, ha bubagra no tongnai. Norok kotor chalainani bagwi, kotor seklainani bagwi tabuk jonosadharon khe thwijaknai khaiya. Chwng khe thwikaiya oro o. Je jaga o, o borokno rwkhe painai, o borokno rwkhe fail wngnai hinmani jaga o se norok o je fail wngnai no se rwo hwnkhe ba. Norok de decision khainai ba Tipra Mothano, norok bahai khe seat mankha bono se naidi. Ta bubagra kok da saimano ba? Aswk hamjagwi thwitwi thwitwi khe tongmani. Bwrwi bwsa wngthwng, chwla bwsa wngthwng, pura bubagra 95% Tipra Mothano vote sukha. Chini o 42 ta constituency ni. Norok tabuk khe hai khe khaio. Tabuk sabo dus nanai sadi. Hai bukhuk bai khe sanai kha, delimitation wng sinai, 2026 o khai chini Tiprasa komornai kha. Jephuru candidate ni list rwi phuru khe 17-18 ghonta bisingo khai change wng bai se bubagra no pura pressure bai bubagra khe kok se saimaliya. Samni daratwi ba tin char jona ni daratwi se norok hai tabuk bubagra no pressure bai ta fail. Tangwi fail wngkha ba chwng? Oro 20 ta seat pono se kari male. Chini ADC ni seat no se chwng pass khai maliya. Ang taising bo sakha ble, jotono montri MLA wngna muchungo, Bishal Debbarma bo wngna muchungo. O latha bo wngna muchungo, parani 300 jona tongkhe 300 jona no borok bo montri rok, tamoni sana bono, uskot twi gurina muchungo. Bastob kok se, suro ang simiya 300 jona parani khe 300 jona no muchungo. Norok dophani bagwi le samung khaima se kwrwi. Kaisa kaisa tongkha 10 ta candidate ni list, pasta soika, soita sogoika. Bubagra bo Emni se sori chaya hwnkhe bini bo bokhorok ba tamo khainai borok kam wng nangsinai ba. Yang bo pressure, yang bo pressure hwnkhe. Norok tabuk je khlaimani kuchuk sakao thangwi Kaitor bo norokno mana khoma khaiya hai si, norok uansuk nai di. 2026 no saya, delimitation no saya ang. O tabuk bastobo se norok sijaknai. Norok je jara EM, MDC, CM khe tongnai. Norok phainai, tei 3 bosor tongkho ble. 26 o norok candidate aphuru bwda sanno. Aphuru norok jodi no candidate sano hwnkhe direct phai se sai rwphainai. Tipra Motha o kebon vote ta rwdi hinwi. O aphuru bo thangwi seat sanwi tongo hinwi norok. Je constituency o je bwchanai TTAADC ni EM, MDC, CM norok kaisa phano vote ta rwdi hinwi se aphuru phai sapainai ang hai se. Belai no dukho nangkha. Bwkhani kok se sao mo ang. Kam le khaiya, runghorjak kha gari twlangwi thangsinai, hai thangsinai. Tam khaikha ba norok? Chwng tabuk chini korbugo pai phano chwng kok se saimaliya. Sobono twma hinwi sasinai ba? Joto borok naidi mwkhang kosom. Tangwi mwkhang kosom wngba 13 ta seat chuk mano. 16-17 ta phano se maliya. BJP rokno hambai, borok to 33 ta to borok malangkha, borokno sorkar gothon khainai ba. Hingke chini 13 ta Tipra Motha paimani. 13 ta o tei kaisa kok ani special request hwnkhe chini BJP rokno bo sanai, CPM no bo sanai. Jar jar location o jara Bidhan Sabha, thik ase, tabuk example, kaisa constituency o tabuk Tipra Motha paikha. O jaga o borokno block o kam khainani bai borokni no odhikar wngnai. Hwnkhe CPM jodi paikhe CPM ni no odhikar wngwi thangnai o jaga o. Hwnkhe BJP paikhe to BJP ni odhikar wngnai. Jate omo walai suklai kwrwi twi khlainai. Chini BJP bai tei CPM bai tei Tripura, chini Tiprasa bai. আমি বাংলা ভাষা দিয়েও আমি আরেকবার বলবো। আমাদের তিপ্রা মথা, আমাদের সিপিএম, আমাদের বিজেপি ভাই লোকদেরকে কোন কনস্টিটুয়েন্সিতে তিপ্রা মথা কয়টা জিতছে বা সিপিএম কয়টা জিতছে, বিজেপি কয়টা জিতছে, যে ব্লকে, কোন ব্লকে কোন পার্টি জিতছে, এটা যাতে তাদেরকে প্রেফার দেওয়া হোক, বা যারা সিপিএম, যে জায়গাতে সিপিএম জিতছে এখানে ব্লক, তাদেরকে অধিকার লাইগা কোনো বাধা দিবেন না। তিপ্রা মথা হলে তিপ্রা মথা বাধা দিবেন না, তিপ্রা মথা জায়গাতে তিপ্রা মথাকেও বাধা দিবেন না। আর বিজেপি হলে তো বিজেপি তো সরকারে, তাদের তো আর বাধা হবে না। যতক্ষণ পর্যন্ত ভিসি ইলেকশন না হয়, ততক্ষণ পর্যন্ত এটা যে জিতে তে এখানে ব্লক চেয়ারম্যান, তাদেরকেই প্রেফার দেওয়া হোক, যাতে কারোর উপর কারো প্রবলেম না হয়। Hwnkhe ang haino hai sapinai, jotono no hambai, joto ani live o phainai rokno. Tini belai no dukhoni kok to ma saka, norok bo khna khna tei khna di. Chini Tiprasani birman to tei kakliya. Chwng thansa wngkha. 70 hoite 80% le chwng thansa wngjak se Tiprasa. Ha, joto Tiprasa eklogi phaimaya, omo bo jotono chwng saimano. Oro chwng chini koyekjonni leader ni baino chwng tabuk omtwi hai thwilai tongo. Bahai khe agung. Chwng le lifetime party no aguk rwnani bagwi uansugo. Haini bagwi samung jotono kisa kaham kaham thangwi khlai thango. Chini upor mohol o koyek jona leader achukjak tongo. Ang jotono respect rwo, respect rwya haiya. Kintu tin char jonani bade ang kebono respect rwya hai se. Oh, sorry. Ang tin char jonano le respect rwya, tei bini bade le jotono respect rwo hai se. Borokni gunui no tabuk chwng omtwi khe kosto, chini Tiprasa rok kosto mano. Pod no seklaiwi. Swba bo post o manai, swba no rwnai, swba rwya, borok da thik khainai ba? Tabuk borok thik khaikha, thik ase. Buko pass khai phunuk si diba? Buko rwphai diba? 29 ta loss wngkha nale, 42 ta ni. Lukurokno hoirani khaibai nai. Tabo bolong bising se borok thwima tongo. Norok saide mano mano. Norok khe nogo tabuk baksa khe Khumulwngo aram khe building bisingo habwi tongbai khana. Je leader rok, je bubagrani kok khnaya rok, bubagrano tension rwbai nai. Jotono jani jar kam tabuk to tei waisa ta sapidi. Haipo, hoipo, hoipo. Thik ase, jotono baksano chwng bubagra, bubagra ayo loktho, loktho, loktho hinwi thangma se chwngno khe tabuk thuito, thuito hinwi se waisa bai. Thubo thuikha ta tabuk. Chwng khe bubagrano ayo loktho hino. O koyekjon leader khe thuituk, bubagra thuituk, lukurok thuituk hinwi khe ba tabuk khe thubo thuikha ta. Norok bubagra norokno hamjagwi se norokno MDC, EM, CM banogwi rwbaikha. Norok hai phano bubagrani kok khnabaiya. Chwng hai parani borok, chwng to kuna bisingni borok belai Korbuk subdivision khe kuna se border. Pura tin digi Bangladesh border. Bubagrani bwskang thangkha khe hai risa bai ako bai hai kharbai khe bubagrani logi. Ground o tamo samung khai khe ba norok? Hai gari kai thang khe de, omung sinai tuma. Hingke te ang belai tini tong maliya, horo thui maliya ni bagwi se ang call, ang tini live o ma phaio. Horo kisa pas thui maliya. Swba bo bujakha phu, swba bo tokjakha, swba bo hor rwjakha, swba bo hospital kwlaijak. Suru thana o call khai khai protect khlai gra di, protect khlai gra di, hai khe mang sa sai ma tongo. BJP ni neta rok bai kok ma sao. Borok se call khaisio ano, "Bishal babu, norokni Tipra Motha le omo se khlai tongkha, chini borokno bui tongkha," hinwi. Hai kho, BJP ni borok se Tipra Mothano bui yak swbai rikha. Hingke bono hospital o twlangkha. Hingke ang thana o bo inform khlai rikha. Chini borok se tongo report rwnai. Chini borok se borokno report rwnai tongo. Call khai se. Hingke nwng twma sanai ba? Chini borok bwrwi se. Bwrwi se call khai sao. Omte omte hai wngwi tongo. Hai wngwi tongo. Loge loge ang PS o call khai sai ma rokha, thangra sidi, chini OC babu. Hai khe problem phano wngwi tonglainai se. Actually haiya, Tipra Motha Korbugo kaisa phano omo kwrwi ha. Kintu chini Nutun Bazar, Jotonbari, Lebasaro, Pongbari aro onek problem wngkha chwng sai mano. Muslim bairok ma thuliya, koyekjon wansa bairok bo ma thuliya, chini CPM ni. Tabuk chwngno khwna phainai chini CPM ni bo. Chwngno nokni logi twi phai, twi sidi hinwi sao. Borok prai 1500 voter rok chini Tipra Motha o join khlainai. Ang obak nangwi thangkha. Hingke norok omok phano, omok phano no saka. Hingke nwng bai se kok salai di hinwi sao. Ang tamo sasina ba, ang loge loge ani president ma sarkha, hai hai si kotona wngwi tongkha ble, ke CPM rok joto chwng bai phaina po hinwi. Hingke tani hingka khe 9 tarikh o se sopoth grohon khainai. 9 date sopoth grohon. Khe o sopot grohon paiya sakba chwng kunu phano khai manglak. Borok bo kirijago. Hingke borok saimano chini Korbugo problem wngya. Tamni hingka khe leadership ni, chini leadership, chini borom gwnang chini president Hironmoy Tripura, bini leadership kaham, chini tabuk MLA chini borom gwnang chini Sanjoy Manik Tripura, bini leadership kahamni bagwi chini Korbuk sub division o kunu problem wngya. Tei especially ang SDPO bai sao, tei SDM bai bo salaio, DCM rok bai bo jotono salaio. Jate omo chwng peaceful, kaham khlaiwi kunu problem kwrwi twi khe tonnani bagwi. Hingke chini, especially chini BJP takhuk, chini leader, BJP leader, tei chini CPM ni leader, chwng borok bai jotono achuklai kok salaio je, ha, omtwi hai violence ta khaithu. Omo. Omtwi hai khe chwng khlaio. Ani bagwi chini oro santi phano chini mur se kwrwi kha. Ha se hamliya. Chini mwkhang se norok nukha na ble, chwng mwnwi tongma se mwnwijak, mokol se kwchak kwchak wngwi tongbai sio. Twmani bagwi ba? Mwktwi thangya. Hingke omono chwng walai sulai kwrwi twi khe chwng ma tongnai. BJP bo party khaio hinwi bono ta selengdi, bono bo respect rwi tongdi, bini samung bo khainai. Tipra Motha, Tipra Mothani samung bo khlainai, CPM, CPM ni bo khlainai. Hai phano call phaimani bagwi se. Hingke haini bagwino ang norok thani koijao. Any problem, any issue, norok just police ni OC ni number ba sub inspector ni number ba SDPO ni number nai toni di. Tei fire service, ambulance borokni number nai toni di. Any emergency norok call khlai di, contact tong di. Norok tabugo EM, MDC no jara omono borokno call khai maya phano wngwi mano ba chini candidate rokno, karon borok bo jotono pressure tongmani ba. Hai phano chwng baksa khe cholinani to chwngbo muchungo. Hingke tabuk baksa cholinani thani hingka hingke tabuk leadership ni. Ang ani life o ang bubagra bai ba ang sanai, ang Twitter o hapinai. Hamya to chwng wngkha tabuk. Chwng chini leadership chwng phunukha, chini Korbukni chwng leadership chwng phunukha. Tabuk oinoni leadership borok phunukmaliya bagwi borok fail wngkha. Baksa ba candidate ni bagwino fail wngkha. Hingke tabuk tamo khainai khaiya, chwng chini warriors rokni bagwi wanao. Borok chini warriors rok, borok to tasing ang waisa wainwi sai bo thangkha, tei waisa ma sapinai. 90, 90 to 90% borok asas khlai tongo je Tipra Motha phaikha hingke borok sorkar gothon khaikha hingke borok bo nukhung khanai, chakri bakri mannai. Chini borok to kwbangma lekha pora omo ba hingke post ai, uff, pa, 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 dukhu manwi rwkha. Hingke post bo create khaijak ba. Hingke omoni twi post bo create khaijak ba. Hingke jotono asa khai tongo. Hingke chwngbo chongmani je thanai bubagra samani. Hingke 587 ta VC o jodi no Tipra Motha phai hingke 20,000 jodi no sarok hingke joto VC, protiti VC o 20 jona, sorry, 30 jona, 30 jona ni upor khe manwi mano chakri proti VC o. 20,000 bai norok 587 no gun phano khlai, bak phano khlai naidi bwswk jora kwlai. Hingke jotoni bo kaisa asas tongo, hingke chini warriors rokni bo kaisa omo tongmani ta. Hingke tabuk to bote hai wngliya. Hingke tamo khainai khaiya bo to norokni upor se, chini youths, chini warriors, chini tangkrak rokni upor se nirbhor khaio. Chwng to chwng kunu saimaliya tabuk, chwng tamo khainai chini se decision kwrwi. Achugwi tongnai da, na bwsai tong sinai da, na party yakar sinai da, twma khainai chwng se siya tabuk. Ang ani kotorni order mankha hwnkhe, ani president tongo, chini borom gwnang Hironmoi Tripura. Ang bini order mankha hwnkhe ang achuk tongnai. Karon chwng samung khaibo phol se maliya. Chwng Korbuk constituency o chwng pairi rikha. Ta chini constituency paimani bai wngya ble, 13 ta paimani bai to wngya ble. Chwng chini majority ST seat se maliya. Thik ase maliya. Alliance ni bagwi pono se maliya hwnkhe. Norokno uansuk nai di ta. Norok tamo khainai khaiya. Karon chwng to Bubagrano hamjagwino thansani bagwi bwswk khaborom laikha. Leader kaisa kainwini bagwi se tabuk chwng chini Tipra Motha pura party pura nosto. Belai no uanama sincha. Nok huk kwrwi khe tabuk khari ma tongbai borok. News o bo norok nugwi mankha na, nok huk khambai mani. Belai no kha kosto nango. Mai chai se habliya. Mai chalai se habliya hai se. Belai no kha kosto nangkha. Haini bagwi no jotono kha ta bai di, ani mote hinkhe kha ta bai di, kha no kwrak khe ton di. Ta kiri di, buini chini Tiprasa bai Tiprasa bo ta walai lai di. Kha baksa khe tong bai di. Chini BJP takhuk rok no bo sanai, chini CPM takhuk no bo sanai, chini Tipra Motha ni takhuk no bo sanai. Chwng kaisa ni kaisa chini Tiprasa no khoti khai chwng kunu maya. Chini kaisa ni nok no nosto khai chwng kunu omo wngya. Chwng kaisa no rubber bagan sogwi chwng kunu omo wngya. Chwng delimitation chwng bono to ang bono sana bo thangya tei sana bo rwngya. Abo bwswk jora tei kubui. Ha, mo le kubui wngnai, kintu chini o tabuk bwskango chini je khoroktham khorokbwrwi je leader rok Bubagrano pressure raise khainai, borokno Kaitor naikhlainai hai se. Borokni borok answer mannai hai se. Borokno chini dosno butharo, chwngno butharo ta. Ano norok hamya phano sadi. Ano kaisa tasing takhuk sabjani comment le khai rikha. Kok hamya kaisa comment khai rikha. Hai phano ang nwng bai dus kwrwi, nwng ano comment hamya khaibo lab kwrwi. Ang chini leader bai se ang problem, ang nwng bai kuno na ano swi musuk gada jesphano hinwi tongdi. Ang nono chaya bo sana thangya hai se. Jotono hambai live o phaimani bagwi. Chamai, chini chamai Mongla, ani chamai no bo bwkha bai hai phano khakchang kha chamai. Jotono no hambai di. Omono hinkhe norok kaisa ni kaisa violence tanglai di, Tipra Motha paio, chwng BJP, chini BJP rok chini warriors no problem khaikha, chwngbo chini jaga o problem khainai. O tabuk oino jaga o gotona wngmani no twiwi nai chini constituency, chini constituency o problem wngmani ayang constituency o, omtwi problem keboni kebo ta khailai di, kaham khe tonglainani chesta khai di. Chwng jotono kha baksa khe chwng ma agungnai. Hwnkhe omono bwkha to dukho nangjak, ma kapjak, pai phano santi kwrwi ba ma kapkha. Hai phano norok to ani je omo tongnai rok norok to ani nok rok nukya khuna, hwnkhe ani jaga rok bo nukya khuna, ang norokno phunuknai. Omo ani Rocky. Norok naidi, norok naimanai. Omo ani flag, Tipra Mothani flag. Flag kotorma. Omono chini Tiprasani san. Flag kotor omo. Omo chini ani panthor. Pura panthor kotorma. Omo chini main road. Belai no kha nangmani. Thwi chai habliya. Mwktwi maya. Hwnkhe jotoni thani no request khaio je norok jotono kaham khai tongbaidi. Kuno violence wngya jar khai, hwnkhe kaisa chini omorokno bo save khaidi. Chini warriors rok, chini Tiprasa rok borok nok huk sokjagwi tongo, bagan sokjagwi tongo. Norok orono jotono help khaidi borokno. Ge uklok ta pisekdi, uklok pisok hwnkhe to nini quality sijaknai. Tini bwkhani kok to chwng sakhano tongmaya, sir songno sabo kutuknai ba. Hai phano tongwi se manliya sir sur. O time o khe chini sir song se mote hai problem khlaimani bagwino omte hai wngo tabuk. Chwng hai khe tabuk 17, 20, 22 ta chwng seat manna nangmani. Seat to chwng kom no wngkha. Chwng chongmani alliance wngnai chwng bo clear no chwng sai mano. Kintu omte hai chwng chance rwliya, mane chance maliya. Hwnkhe bini twi tei kaisa tabuk chwng 10 ni bagwi se omte hai, o 10 ni problem se chwng tabuk ma rujul sinai. Kwnwi, kwnwi kwtham tin char jonani issue twi. Tin char jona se chwngno butharo tabuk. Tin char jona butharmani bagwino chwng tabuk thwiyo. Belai no dukhoni khobor. Thwinani phano gosikha. Kintu wnglailiya. O hani bagwi thwinani hinwi bui baksa baksa bwkha bukhoi bukhoi kamnai se tongo, ha? Sir tin char jona leader, borok se candidate thik khainai phu. Bini nogo mairum da tong boss. Omo khaiya. Borok de buini constituency ni borok no thik khainai ba. Geta borok ni constituency ni omo male buko borok je candidate sorai rwmani. Tabuk khe baksa khe siya hwnkhe bubagra no chaya sanai. Bubagra ni bo candidate rwmani. Bubagra candidate riya, bubagra no sikri se borok candidate omok phano no rwdi, omok phano no rwdi hino. Hingke norok orono busina nangkha, busidi. Ang chini sir Purno Chandra sir no bo sanai, sanani muchungo. Bo to tabuk pailiya ble, bo bini CM pod no bo yakar thung hai se. Bo ano sai mano, o Bishal Debbarma bo tamo hai khe rok sa ba. Ang nono hamjago. Nwng ADC area ni nwng chini CM nono respect rwo chwng. Kintu pod lub ni bagwi norok jokhon thangkha Bidhan Sabha o norok bwchanani hinwi. Hingke tabuk omo wngkha na ble fail wngkha. Hingke nwng oro bo ta tongdi hai se chini TTAADC o no nwng pod yakarwi rwdi. Pod yakardi, nini seat no nwng yakarwi tongdi. Nwng tabuk hek chwng hai kheno nwngbo samung khlaidi hai se. O pod no 6 mas bisingo no omo wng phinai ble, election wng phinai ble, o pod no buino rwi rwdi. Tabuk nwng koi pass wngkha hwnkhe, pass wngkha hwnkhe o pod no ma yakar glak diba? Hwnkhe o pod no yakar kha hwnkhe nwng MLA phano wngwi thangkha mo. Norok to MLA no se hamjago hwnkhe ba. Tabuk chini sir, Animesh sir, bo deputy CM tongmani. Tabuk pass pailiya khe bo, bobo MLA. Ha, birodhi dol MLA wngano. Bui bono aphuru MLA si hinglak, tabuk je babe chini Animesh sir no je babe borok hamjakmani rwmani, o tabuk bono paiya dol si hinwi sasinai. Bini respect bo kwrwi wngnai. Belai no omo wngkha, bwkha tongthokliya. Hambai norok joto live o phainai rokno. Dukhoni khobor ba dukho ma sanai, prokash ma khainai. Samung khlaiwi joto chini Tiprasa warriors rok joto samung khlaiwi nai. Omtwi hai answer porikha le rikha chwng. Porikha chwng kaham kheno rikha. Kintu o porikhani phol chwng tam mankha? Hek zero no wngkhana ble. Tabuk bubagra request khlaiwi tubumani ba tubunai. Aphuru bo sapinai, chwng si tubuo hinwi sapinai chini koyek jona leader. Norok ani live no nugwi norok, ha, chini BJP takhuk song khe chwngno hamya phano ta uansuk di. Chwng oro Tiprasa, Tiprasa. Tei ang ani chini Bangli baidereo ami respect kori bhalo kore. Age thekeo, ageo respect, ekhono respect dei. Shudhu BJP kore dekha na, CPM korleo ami, kintu eita ami apnader party BJP ar CPM er party niye ami bolbo na. Ekhon ami amader chini Tiprasani party ni twi se kok sanani. Ang tini live o kwbangmano phaikha. Hai phano chini Tiprasano tabuk bwswk jora tei bwskango agunai bwswk jora mwthangjaknai omo to tei saimaliya chwng. Bubagra jokhon kwrwi wngkha, party bwswk tongnai tongya, omo to norokno saimano. Party tongnai de na bainai de, omo norokni uporo se nirbhor khai tabuk. Norok jodi no thwiyasak chwng bubagra bai tongnai hinkhe chwng bubagra bai ma tonglainai. Jokhon tabugo chwng 2023 o se chwng khalai maliya hwnkhe. Hai phano chini khasu, chini hamjakma le ang leader rok, ekjona leader no phano ang hamjakya hai se. Bubagrani bade. Pinky, ani atika pungwi tongo. Norok nai manai. Iko, bo ani atika. Bono phiyogwi toni bo. Pinky, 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 Pinky. Phare, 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 phare. Hwnkhe omono belaino bwkha hamya wngjak. Nokni nokhor tini ang kunu jaga nokhorliya nokni. Kok ma samang ma samang salo kisa thunai no omo bo ma thuliya. Oboni bagwi belaino kha hamya wngjak. 10 ni bagwi samung khaina thangkhe kosto to mannai no. O kosto manthani leadership chaya hwnkha hwnkhe kosto teibo mannai. Oboni bagwi no sao. Norok believe khaidi, bubagra to chini bagwi salsani bagwi phano bo fight khaikha. Omo chini mung toroknai. Chwng 2023 bubagrani last fight o chwng logi rwkha hinwi. Je jara constituency o paijak, norok happy wngdi, happy khe tongdi, but nok bisingo baire o ya. Kaisani oro chuak nungwi baji sogwi norok omo ta khaidi. Buino disturb ta khaidi. Hwnkhe chini BJP bai song bahaino. Chwng Tiprasa, Tiprasa ta walaidi, khoti ta khaidi. Belaino ang ani kha bai norok thani bo request khaio. Hwnkhe ang sari kaham jotono no oro no narwknai. Bubagrano chwng jotono hamjago. Ang specially Bubagrano ang respect tei hambai. Bo o last fight o, last fight jora tei chwngno logi rwmani bagwi belaino kha bai ang hambai yapharo chini Bubagrano tei chini lukurokno bo. Chwng bwswk tongnai tongya, bo to jonosadharon upor nirbhor khainai. Aswkno ani kok sawi ang bwkha ani to, bwkha to hamliya, ani bwkha hamliya, bwkha dukhu nangkha. Haikhe sob somoi bo chwngbo omo tamoni sanai bwkha khulugwi samung khainani phano tabuk kwthwk sa wngwi thangnai. Omono belaino bwkha chaya wng sinai. Chwng Korbuk subdivision pai hwnle tamo khaina ba? Kam khainani se oya wngwi thang sinai. Karon bwkhani muchungtwi wng mayani bagwi. Norok bo haino chini warriors rok lukurok. Ye kam to khakiya jotono wng sinaino. Hwnkhe bisi tei kok lok rwliya, jotono hambai. Jotono kaham khe tongbaidi, hwnkhe kisa safe khe tongdi. Hwnkhe norok jotono no ang taising sajak, norok jotono no police nini SDPO, OC, SI, sub inspector ta, hwnkhe fire service, ambulance rokni borokni number jotono yago tonwi tonbaidi, jara kisa sinai leader rokni any problem issue norok call khai sai mano. O koyek din tini salsa khwna salsa, hwnkhe 9 tarigo to, 9 tarigo ang live o se tabuk sidu biyang thanga. Hwnkhe omono jotono any problem norok saudi tei norokni leader borok bai bo kwrwngwi tongdi norok. Any problem rok hwnkhe norok kisa update khai sadi, norok salaidi. Any kok rok banglaio, ongsolaio hwnkhe norok jotono no kisa sawi problem rok hwnkhe norok sabaidi. Hwnkhe jephung norok swkang bul samung ta khaidi, osongno sao. Jate bui norokno phat khe yasi sora maya jat. Omono norok thani sawino ani kokno orono mwthaka, hambai, khulumkha jotono.